Hallelujah. Hallelujah. Yes. Sini Kaitor kaham. Apuni bagai haina hai zora kaham manfiu ka. Hallelujah. Bo belai ke kaham. Bini kaham abo sini bishingo ashike tamnai kuplung engfai kya. Apuni bagai sen kaksangi mano tong togai mano kasarangi mano. Hallelujah. Faidi ke tini wahaino seng dynamic ke kaitan kok sereng lainai te belai ke hamari kuplung eng lainai te belai ke seng tamnai kaitan blessings di bishingo seng kuplung enggai kaitan mungno kusuk klai lainai. Hallelujah. So faidi nini gana gini nini takuk song nini bukuk song no bahaino oti nini dynamic kaitan kok pan ganang kok no tamnai serengnani bagai borong no sep klai ready share klai mani bishing te. Hallelujah. Hake seng tini kaituni kok no powerful ke sereng lainai te au powerful kaituni kok sini bekhaw sumani bai te sini bisungo tongmani bai sini life sini yapri shetini wo sini thinang belaina sengsa sangnai. Hallelujah. Praise the Lord. Sabni mungkusuk ngai sini bisuni kaituni mungsukusuk ngai. Hallelujah. Pading ke ozora kahamo kaituni kok bai ke kuplung englai nyani slai sekang resamung tangsa resab lai sini bekhano sini khunjuno seng tiar khai layana. Hallelujah. Sonor tiar da. Praise the Lord. Fadi hingke seng sotono tiarang lainai te kaituni thaniwo tangsa lob lai sini bekha cek sini khunjono seng tiar khai layana. Hallelujah. Tini ang resabna Hindi resamung tangsa norok bahina angwai baksa resabimano Yeshu Masih Barosa Mera. Hallelujah. Fadi korang asuk khana to yani hini complain tardi korang busuk khana to abuya neng busuk zara kaito na hamzak nini busuk kaito ni bagi bekha abo se men hingke korang busuk khana to busuk kotor ba busuk busa abo doesn't matter ke baba male nini je willingness kaito ni bagi je nini khatung mong kaito ni bagi je nini hamzak mong abo baisi nini korang no tiklai di hake tamo kaito no seng bekha khulogoi khas sutrangke kaituni kha hamnai za kaituni kha sarangnai za abai ke seng lowi mannai so faidi khorang phajingta thangdi sini soi musung mani bai abai ke seng kaitono lob layana. Hallelujah. यीशु मसीह भरोसा मेरा तू ही सहारा है मेरा मुश्किल समय में तो ही दिलासा साथ रहेगा तो सदा करुणा बलाई तेरी सदा रहेगी मुझ पर तेरी विश्वास योग्यता देखूंगा मैं उम्र भर मैं हाथ उठाकर गाऊंगा यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा मैं हाथ उठाकर गाऊंगा यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा. Hallelujah. Yes, besuk zora powerful resab mong kok thai norok phnai dedi यीशु मसीह भरोसा मेरा तू ही सहारा है मेरा. Hallelujah. मुश्किल समय में तू ही दिलासा सत रहेगा तू सदा करुणा बलाई तेरी सदा रहेगी मुझ पर तेरी विश्वास योग्यता देखूंगा मैं उम्र भर. Hallelujah. Praise the Lord. Abani bagino omahikeno tegesa stand jawa ko ba ke sujak tongo मौत से ही बचाया तूने जीवन नया है दे दिया नाम लेकर पुकारा मुझे महिमा से मुझको भर दिया करुणा बलाई तेरी सदा रहेगी मुझ पर तेरी विश्वास योग्यता देखूंगा मैं उम्र भर
मैं हाथ उठाकर गाऊंगा यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा मैं हाथ उठाकर गाऊंगा यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा 할렐루야 까이토니 몽 시미세 꾸트록 약티 샤위 사부니 몽노 러비는 그 sabna himla 까이토니 몽노 시미세 할렐루야 버카스랑의 능 사부니 몽노 럽다 himla 까이토니 몽노 시미세 럽작나니 바그 조고 사부말레 까이토 시미세 능 트이몽 파신 거 탕마니 앙 트이몽 파신 거 탕의 떡마니 승 벨라이 시트라 포지션어 떡마니 까함 포지션어 머탕 작몽니 포지션어 소이 까함 포지션어 better 포지션어 excellent 포지션어 사보 tuwir paikya baithang Jesu Kristo nono ano tuwir paikya so bono lob yake yes ini kaham babuno lob yake te sabono sung lob nai hallelujah praise the Lord sungsani kabang ma yes ang tangnai miarago saka kabang ma kaham borok tongo yes appreciate kanai sungmono respect renai sungmono but nono sunam nai nono थैमुं याकनि फियोगै तु फाइनाय सय बेटर पोजिशन तु फाइनाय बनले सं बरम र थाय बनले सं बखा खुलग र थाय बनले सं बेबाक या फादिर थाय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड फादि सं तिनि दलाइखे पावरफुल के सरंग लाइनाय नरक नुखना हेडिंग सैजा तामनि सिजागा जागो हालेलुया काइतर संनो कथार खलाय माजरा रै खलाय संनो ताम खलाय नाखा बिनि बरक खलाय नाखा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड अबनो तिनि सं तिनि सरंग लायानो Praise the Lord. Padi hingga asuk time west klai Bible passing thang ne norok ni gana Bible tongwang saimano so norok belai keno obedient belai keno norok khas serang za kai tunu tui padi hingga ke seng kai tuni kok ba ke kuplong ne kai tuni kok ba ke serang ne kai tuni kok ba ke tamnai kuplong ngai sini langmani yaprino kaplai ke seng ne Ephesians chapter 1 padi Ephesians chapter 1 seng joton klog ne Ephesians chapter 1 Yes, Ephesians chapter 1 sang klog line. Hallelujah, praise the Lord. Arona di verse 1 tamri sijak tong. This letter is from Paul, chosen by will of God to be an apostle of Christ Jesus. Hallelujah. Bakit bini sinimong no boroi tong na di. Paul Ephesians rokno letter simani kokton simani azaga bini poila ni sinimong bo bakit rito ang Jesus Christo by sai nazak apostle Paul hini bozaga sinimung ro hallelujah tini kabang ma zorawo nung sabo hini sungja kangke sung sinimung no renani renglaya sinimung no sung belai limited khai pai layo but tini ni sinimung je puro khorak suk sungo nung sadi Jesus Christo toi angkai toni bosase ni sadi Jesus Christo toi angkai toni borok se ni sadi Jesus Christo toi ang Kwthar se ni sadi Jesus Christo toi ang belai morok se ni sadi Jesus Christo toi ang Majra kri se ni sadi hallelujah praise the Lord tini kabang ma borok Majra no toi kirijagi tonglayo tini kabang ma borok judgment no toi kirijagi tonglayo but nung saimandi nini bagai judgment kerika nini bagai satok zakmung kerika nung tomung no Jesus Christo no bakabai poito klai nung tomung no bukhok bai subrai hini gosi kangke te nung tomung no pholao baptism ungkangke te nung tomung no a phola bai no lead klai jagi tong a phola bai nung tuidor jagi tong hungke nung saimandi nini bagai judgment kerika nini bagai attack to kerika Hallelujah. Tangi himale o jaga seng tabuk sarai ku nognai next verse angoro sana thangmani ke Paul bini sinimung no rumani besek khna tokere potamni sakana yo jaga this letter is from Paul hnisau abni jagolo tamsa chosen by will of God nisau kai toni musung ma bai ke songai na jak hnisau yes tini nang ang musungui seng Kaitor phaimanya baithang Kaitor se sengno ringi na haro baithang Kaitor se sengno saina phayo baithang Kaitor se bini songderi sajlana roi bini tamnai krosokanta boroi thui saklai roi boler roi sini sumsokna nakari sengno Kwthar khlai naithok klai susawoi Majra krei khlai tam khlai naka bini borok bini busha bini nokni borok sengno khlai naka hallelujah so abuni bagai no o jaga seng seng bahai na sinimo ban ang baithang Kaitor musungui songai najak Kaitor ni bosase Jesus Christo to hine nini sinimung no khoraksasa tomon no sinimung sangke nang oma ke sinimung redi hallelujah yagulo seng tam no khajaga I'm writing to God's holy people in Ephesians who are faithful followers of Jesus Christ and so yes
Tomong nang Kaitor asa jak hangke tomong nang Kaitor ni bosang khani nang sisu ka hangke nini gana ni borok no nini takhuk no nini bukuk no nang kothoma kaham no sana ni bagai ta lasi jak di nang bono sadi Kaitor se kathang ni sadi boss malik ni sadi boss sung sana sanamuni sadi sung Kaitor be chali tongmani Adam saya klaimani bai sung Kaitor be haksa langi tongmani but te khoroksa Adam Jisu Kristo kok khnamani bai sung Kaitor ni gana sok paikya Kaitor ni borok ngi manka nang bahai Kaitor ni borok seni sadi nang bahai sumsong nakarjak borok seni sadi nang bu Kwthar borok seni ni gana ni borok no sadi o kok no sanan tar lasi jak di o kubi kok te kathang kok se Hallelujah praise the Lord sai min narok ani kok belai dozagi da tong khai ka buzia dangi tong ka but ang narok no koine khunju kre khana di sini Kaitor belai ka hamse Hallelujah step by step sino belai morok ke bosung no phurango belai excellent ke bosung no phurango so aboni bagai sini khunju kre thai abon bagai Jisu Kristo je pro sangsaro tongpro rong thomaro phurangmani yagulo botamsa khunju kre khanai buzine boro hamsa jakani sao saboni bagai faide ang narok no koine khunju kre kangdi Hallelujah praise the Lord so aba hakeno next verse tam saka may God our Father and the Lord Jesus Christ give you grace and peace ni so yes koroksa sugbai malai kanke bono nang hamari transfer khlai rena ni bagai nang ta pokdi tangi himale nang angkha koroksa blessed person se nang hamari ganang borok se nang belai kaham se nang belai kathar se abuni bagai koroksa sugbai malai kanka ke bono sadi Jisu Kristo ni mungbai khaksang di tongthok di te belai ke hamari ganang ungdi hini bono declare di bono nang bless khlai di hallelujah praise the Lord so komo borok sanai angba amasung jugo borok yeble angba haino normal sadharan borok se no Sangsarni mokolo nang sadara nang imano pora lekha kering imano uneducated person nang imano hallelujah sangsarni mokolo nang belai ke kisang imano sangsarni mokolo nang belai ke borok bai dam rujak yang imano but Kaitor sangsarni a education obo naya nini a qualification obo naya nini position obo naya nang celebrity dabo naya nang montri dabo naya nang proja dabo naya bo obo simino nayo nang Jisu Kristo no poitoro khlai nang Jisu Kristo no bugra hnaida yasaka abo simise bon nayo Hallelujah. So abuni bagi no nang ngkha jogo borok se hamsajak borok se blessed person se abuni bai khoroksa sunu malai kanke khoroksa sunu no khongo thangka ke bono bless khai kabudi sabuni mungbai Jisu Kristo ni kathar mungbai Jisu Kristo ni kaplai mungbai Hallelujah. Praise the Lord. Fading kanke next verse important belai nangkuk mani sini bagai or ni sini chini tini ni serang jaknai puilani simu sung serang phaileka main nangkuk mani chini bagai Kaitor tini je kok sana thangi tong mani obo verse 3 all praise to God ni sao all praise to God beba gono Kaitor no hambai redi ni sao hallelujah the Father of our Lord Jesus Christ who has blessed us with every spiritual blessings in heavenly realms ni sao because we are united with Christ Hallelujah, praise the Lord. Sing Jeffro Christo by Tansangka, Jini Bagitamo, Chuknahani, Bebak Tonkri, all spiritual blessings. Bebak Hamari, Tamo, Sini Sakawo. Yes, Sini Sakawo, Loklai Rezaka. Hallelujah. So, Uncle Shopore in the Kanadi, who has blessed us with every spiritual blessings in his Taitam sabun pore in heavenly realms because we are united with Christ Jesus in his Hallelujah. Praise the Lord. Sung Christo by Tansang mani by Sung Kaitani Borok mani bagay Chukna hani tong kurui be bak hamari sini bagay o sung saro loklai rezaka. Hallelujah. Praise the Lord. Hagit tini tangi ang taupon kurisala hani ng question klaimano. Tangi tini pana ang job kurisala hani ng question klaimano. Tay nung oba hai ke ng question klaimano ang tawag pana tangi masaya man ng yangi matong sala ang tawag tangi middle class ng matong sala ang tawag tangani lang mau mungsapan kurisala ng complain rimano. Tomo no Kaitor chukna hani tong kuri biabak su loklai rebai ke hangke bahai ke ang tawag pana kuringi matong bahai ke ang tawag pana tamnai hamari grei belai nang ran sajak haike matong ning question kotor khlai mano bad nang saimandi already loklai rejakse ning tomung no nana ringya hingke aboni ni langma sokpa yangnai a nana ni lama no sungtini seranglai nai hallelujah praise the Lord a nana lama bobo abong kasini bukhokse Jisu Christ ni sung bahake receive klai bkhabai poitu klai bukhok bai Jisu nangani subrai hne hallelujah same of bukhok
puilani simino bokhukni phan kokni phan sungnugui phayo ya phango nang nai nai di kaitor salno tambai sanam bukhuk bai sanamu pohorang di nei hallelujah talno tamo bai sanam bukhuk bai sanamu pohor talung di haka horni sungjaring di nang ama keno bufang sanam puro mal mata sanam puro sanam puro tei sungsani gobangma sanam puro sung genesis tam nok male kaitor bukhuk bai sanamu ni sau so bukhukni phan abo nang saimandi kokni phan nang abno saimandi nang tomung nang ni bukhuk bai tabuk phan kuri ni kokno sawi tongo ang tei chuglia ang bekar borokse hani nang sawi tong kake a jaga nang soginai tangmale nang baithang abo tam khlaina curse khlainao nang baithang declare reinao ang kurise ang bekar se a kok se nona a position tlango nang tinin simi sarani sengdi jesu christo ni mong sungsa tei chukna ha wo yafari rjaka omong belai phan ganang mong omong bai khang sawo ang ganang se ang kaham se ang kathar se nang sanani chengdi tamle next verse sangtam no next verse oba hikeno sawo tamni sajaga wo ang poriwan khanadi even before he made the world ni so sangsar se snamjagyako tamo o sangsar se snamjagyako even before he made the world o sangsar snamjagyani slai sekangno tamung khanisa God loved us and chose us in Christ to be holy and without fault in his eyes ni so yes sangsar se snamjagyako afrono kaitor suna hamjak mung bai ketam khlaina ka Kwthar khlai Majra krei khlai bini borok khlaina ka bini borok snamina ka nungsa tabuk phano gosina naya hang bahke ngai already India government 500 টাকা বা 1000 টাকা নোট ন ব্যান ওংখা অমো চলিলি হানি ডিক্লেয়ার মানসে চলিউ ম বাইনা আং মই খেতং পাইনাই অমো বাইনা আং মুই হান পাইনাই অমো বাইনা আং চলিনাই হিন তংখাকে বাহাयং নাই তাম হনজাক নাই এবা কবর হনজাক নাই এবা তালসগি হনজাক নাই এবা বরক পুরা গর্দব হনজাক নাই already India government rang 500 টাকা বাই 1000 kaisa ব্যান চলিলি আমো হনি সাকা হাইপন যা কসাম নোট ন নং তুই বাহাयং নাই বা same kaitor already nono Kwthar kha Jesu Christ tei Kwthar tei Majra krei khlai songina kha saina kha kwbagina kha ni declare rei tongma jagao nung tabok phana ang sumso ganang se ang sugya se ang hamya se ang tayeng liye hani nung tomung sawi tong hungake problem ba ni thanio suble nung se gosina na ya nung gosia baile tamna tongba already India government rang 500 টাকা bai 1000 kaisa no ban khlai rekha already a ban khlaijak abo kubui kok abo jotono saimano tabo nung gosina naya abo baino nung cholina nayo abo baino nung mani mukiteng paina nayo gangke abo nini se false bole nung se gosina naya bono abo same bible obo haino already 2021 বছরনি slai sekangno Jesu Christ o sangsaro phaikya chini bagai thikya chini bagai tamungkha thangai basakha tei abo bai sini sumsok nakarjaka sung Kwthar onkha sung Majra krengkha sung tabo kaitoni borok se hamjak kokmani kaitor hamjak kokmani a soi borok se sung tabo aboni bagino o bukhugo angchugya sia nogya abono ta hnsidi tamo sanai nung tabo oro bible sajak choknahani tongkri bebakno loklai rjakha hani sawo aboni bagino yes aboni bagino a loklai rjak already o sungsaro tongo blessings nung tam sane bukhuk bai income source phaidi Jesu Christ ni mongbai hallelujah protection Jesu Christ ni mongbai baira samya ongkhordi Jesu Christ ni mongbai hallelujah kolom hamde Jesu Christ ni mongbai tumor out Jesu Christ ni mongbai cancer out Jesu Christ ni mongbai yes hallelujah job nangi tong nung job phaidi Jesu Christ ni mongbai sadi wai bisuk sanai hini nung sanai supply mangno tongdi khoroksa borok ni ang testimony sawan hallelujah a borok ni phairo kungo oba hai bangra sakawo tamu tongmani tumor kotor ma tongmani bwrei khoroksa bo so bo Simon ka khoroksa pastor prayer khlayo te aba hai ke hamohni bo Simon ka so a phairo kunga tumor hamnani bagai bo girjao thangka thangi tamungkha bo pastor thani thangi saikya pastor ana prayer khlai redi ani phairo kungni o tumor ana butharna nai tongkha doctor sawo ek operation khlaikangke shirok rajak naise haikar tomungno rajagiro thangkangke theinani chance tongo so a theimunga ang thana musungya doctor sawo theinai but ang saimono kaitoro ana hamrnai so ani bagi prayer khlaje pastor ni bo request khlaikya bo pastor saka nini poito nona hamrnai
o poito ba nini bukhok go sadi Jisu Christ ana hamri reka o tumor kerikha ang hamjakse ni sadi ni bono saka te bo sanani sengkha te pastor bono dagi kha nangnogo bahaino samang no tongdi bebhag jorao no Jisu Christ ana hamri reka Jisu Christ ani kesana hamri reka ang tabo kahamse ang tabo tumor keri borok se tumor bebang no hami thangbai ka Jisu Christ bujakmani bai Jisu Christ thimani bai Jisu Christ ni kesabai ani kesahamka an tumor hamka obai ke sadi ni pastor bono dagi ui phrangi rohka but o je bwrui pastor ni gana o tongprole saka but nogo thangka ge pogoi thangjagi paikha bo oba ke sapta kaisa laikya so bo belai ke tamna upset ding jaka bkha tamna heng jaka pastor ke sawa hamka nei tei hamka ni sadi bukhogo ni bsaw yangle hasa hamya ni bo complain kotor matlangai pastor ni thani thangpika pastor na thangi saikya pastor nangbo sabla hamka bla nei biko tabuk phana ani tumor mungsapanu se lobo loriya ko kobi komya ko asung asung taisa torma hai engkha ni pastor na complain rikha so abuni yagulo tamka pastor sungka bono nungje nono jang samani saplaimang no tongni Jisu hamri reka nei obono nung sawi da tong ni bono sungka so tamungka reply hisabe angba sakablas ni bskango ni bo saka yangle pastor bono tam saka thopuro sapuro samung tangpuro bebak jarawo Jisu Christ na hamri reka Jisu Christ ni kesabani kesahamka ni sadi ni sairo horjak but bo apuro je girjao tongpro samani se but apurke bo ठीक है तिनी निसिमी आं साप्लाइ mang tongsinai ni bo kogreka te Jisu Christ ni keplai mung baike girja tongpro saka Jisu Christ ni kesabani kesahamka ani tumor hamka ni bo saka te yagulo bahaino bo kongno saka samung tangpro bo Jisu Christ ni kesabani kesahamka te yagulo haino tongpro bo saka Jisu Christ ni kesabani kesahamka Jisu Christ ni mung keplai mung bai ani kesahamka tumor hamka samang koidin saka sapta kaisa angka ni sau sapta kaisa pore hengka keno sapta kaisa katei mane shonibar ongkha shonibar hongka keno nok phari tongmani ni sau nok phari tongpro Jisu Christ ni kesabani kesahamka Jisu ana hamri reka ni je pro sawi tongkha bo tamungkha nok phari tongpro doblasa aje tumor kotorma hawo pop khlai thangka ni sau tei bahan kufur kotor make kufur ke nukja khani sau bahan katal robogoi phaimani so abuni bagai no bo belai ke tongthok jakhani sau Jisu hamri remani bagai tei bo tamungkha pastor no thangi saina musung jaka but adin shonibar girjaya but robani bagai bo wait maklaikya tei robbar thangi girja thangi kotor ke bo testimony saka tamunei ani Jisu ana hamri reka je tumor obo operation khakyaga sirok rajak nasi obo brain bayang connecting kha theinai hini sajakmani ani Jisu kaham ang ani bukhuk bai keplai no gosimani bai ang hami mankha ani bo testimony kotono saka so abuni bagen tini obo angnong siangara testimony saya obo soi kubui testimony se so abuni bagen tini norong thani obono nini bukhugo nang tamsa abun nang mannai hallelujah tini kobang borok belai negative kok samani bagai belai kesen kok samani bagai abuni bagai tamgui tongkha kesen mang tomung ngui tongkha borok rokni so abuni bagai tini ang joto no norong thani sanamu sungo kok le norok ni kesen kok tang siteng keplai kok ung siteng a keplai kok tamuni sanai Jisu Kristo ni bisingti ang kahamse sorry Jisu Kristo ni bisingti ang Kwthar se Jisu Kristo ni bisingti ang Majra kerise okogno sadi hallelujah praise the Lord tang hmale o jaga sa srai ke declare jak even before tamnisa even before he made the world o sangsar sanamjak na nislai sekangno so once we nadi sangsar sanamjak na nislai segan Kaitor bebang setting khlaijak sengno kebagai nanani bagai sengno bini borok khlai nanani bagai tamke nisa saya kerike Majra kerike Kwthar ke bini borok khlaina khani sau Ephesians chapter 1 verse 4 ang pori tongo norok Bible tongka gana tongna pori naidi aro bahke suijagya hallelujah so khasrang jakda tongthok jakda mungsasuk mani jatong ton manu ke nor amen hni receive khlaidi amen ni meaning nor busina hayang tongo amen mane tamo obahai nang thang tomungno ang je ongkhori tongoni Kaitor je sarai tongoni kogrok norok ni bagai nangai tongo hungkangke but norok yes obono accept khanya musung hungke kaisa no lama amen yes amen ni norok receive khlainadi hallelujah tangi mala amen no belai phan tongo amen belai phan ganang se so ereng abon bagai amen ta hande khorok sik suri tongka haim buji suji amen ta hande bujidi abokni ni bagai nangmani da nangya da nang kaham ke se thogai naidi hallelujah praise the Lord kaham ke jepro bujiwo aprono amen hindi abon nang goshi na kan mani an langma obahai nang thang hni se mani se
Hallelujah. Praise the Lord. Kabang mo zarawa sing buzi awanya amen rokan lai. But buzi di. Abo kini ni bagin jane nang mo ke amen hune nang yang ken just relax amen hune ni yang ya. Hallelujah. So abo ni bagin no buzi di. Bebak no meaning tongo meaning sarat kon pan kri bebak meaningful mangse. Hallelujah. So next verse so tam tong pari sing pori layan palke. Verse 5 ang pori wan narok po pori di. God decided in advance to adopt us into his own family by bringing us to himself through Jesus Christ. This is what he wanted to do, and it gave him great pleasure. great pleasure. Kaitor obono musung jago hniso bini musung mani obono singno bini besak khlainani bini borok khlainani abo bai tamo ung male bo belai kha tong thok jago hniso belai kha srang jago hniso hallelujah bo phale busano nori rohana musung ba bo phale busano nok ni tiklai rohana musung ba busase jora jora bo kok khne ngi nok ni ongkhori thango kono ama hai buma bo pakre busano nok ni tiklai rohana busase jora jora buzia ngai ongkhori thango ongkhori thangmani yaglo bo buma bo tam khlai busana haina hai nogo to phanya musung jago haina hai nogo to phai kaham khlaina musung jago abuni bagino maya ganang phani rung thomano sarai ke sing buji thai khlaio busa khorok ni tongmani busala kuso jaga sampoti sanka bufa tam khlaikya yafari rekha a busa jaga sampoti no tam khlaikya phali rekha rang bai botam khlaikya sana musung mani je samung saka je samung sitra mana abono saka je nangmung sitra mana abono nangkha je tomung sitra mana abono tongkha je bahai ke sitra ko ngiman abah bebak no botong baikya yagulo tamungkha sana ni surusu maikrikha yagulo tamungkha belai sitra position bo sogikya work ara surusu bo sana nangsiwo pheba afro botam mansuka ani babuni nogo muni se alai dekha masai tongo angba ani babuni nogo kifili thangsine muni hakine tongi siwone samung simile masawon blahni si bo nogo thangmani yangle bufa bonogo haiber sinani slai sekangno o haksal masiko thangi bonotam khlaika kebagoi kha motom suka teitam saka ri tebo kaham tu phajini saka yestem tu phajini saka samung kaham kuk no ratha dihni saka muihan ratha dihni saka so naidi bo expect khaimani tamo muni haike tongi shuan hni se bonogo ki filmani absala kusu but bo fatam khlaikya agini slaipan tebo borom agini slaipan tebo respect agini slaipan tebo alaida agini slaipan tebo musangnai jak agini slaipan tebo sanajak tebo alaida no absala kusuni bagai yapari rekha mane orotam bujirana nai sini kaitor kha kaham kaitor sini kaitor kha belai khe hamjak nai kaitor sini kaitor kha belai khe khair nai kaitor nang ja sakpana saya kotor khlaidi tomuni nang tini kha ki filam bagai ready tongu tiar tongke bo tini nono kebagai nanai bo tini nono accept khlai nanai muni khlaiya bo sak khlai se bonono accept khlai nai bahake kebagai motom sui ri ketal chumrui tomung ketal no rui botam khlai nai nono bo sak khlai nanai hallelujah praise the lord so abuni bagai no Simon Kaitor hamzak mano Kaitor washapan zolia kemo boro bible sar Kaitor zoli nai Kaitor nei nuani zorabale Kaitor bage zoli khanai di ni no Kaitor apro zolia Kaitor tam khlaikya chance rekha borokno a hamzak mani bagani jotono siab rekha nuwa siri khogi saikeble ei Kaitor 40 din 40 rat wati rui sangsar sokomana thangi tongo khaki fil baidi apro nuwana muni laikya noa sangsar kondina ma ke wati pai tui punya noana tama bengai laikya noano belai ke lasime singja khai laikya but Kaitor le borong na hamjak mani bagai noani bising te lama phogoi reka a lama bor hinna naileya a lama no bor accept khaileya so amoni bagai no sodomen gomra ni jorabo same no sasara nangi tongka borok tomung sitra bai kuplongka samung sitra bai kuplongka Kaitor lama refiuka hallelujah Kaitor lama refiuka swarir no rohorka but no keo phan kokna naileya jotono thu as a tomung sitran kabagin naloi abu simia az sorgoni swari abu je sasmai tonglai nani roknai borok sekpro laisu nadi borok no lama ro Kaitor ke yang borok abono accept klayate aro ya prishanani naya abose belai ke mistake hallelujah same tini o jorao bahaina tabuk yet at present Jisoo Christ no Kaitor rekha boli ruwoi sini sumjok Nakha ka Kwthar khlai rekha tabo Kaitor just hake yak phelei tongo phaisidi ang norok no kebagi nanani bagai ready ang norok no motom suyan no khungo tonani bagai tiar phaisidi ni Kaitor nasingi tongo but kabang borok tabuk bo reject khlayo
아니 사몽바이상 빠일래야 아니 캐리어 사나바게상 빠일래야 보로 카이토르 보로 지슈 putki maror huni kungma borok salayo but saimandi nini je career abo srapsani bagai life se o sangsaran srapsani bagai os kisisa zorawo nang Jisu Kristo no siniwi mani yagolo pan reject lai tongo hunke Jisu Kristo no buzi mani yagolo pan reject lai tongo hunke abuni sebara great mistake abuni sabara boto atomung te krei abuni bagai no aba hai stebota thangde nini samung abo tebu se double ke sanai tebo tamung nai kaham sengnai better sengnai hallelujah tangi hinmale Kaitor phai kebo yak buk sangkha Kaitor phai kebo tong thogya ke ma tongka Kaitor phai borok belai khaksang yangi tongka abono ang accept khlai manya tanglo oro je sinai Paul bini je life story wono sing thangi naidi tam bin life story wo khoraksa borok bo thanai se o Paul je Ephesians lo sri tong letter bo sabo khoraksa murderer se sabono bothar Christians rong botharo illegally da no legally sabo high priest rong hoite pura documents manjak hai ke ba approve manjak Christians rong botharnani tamo bini main profession Christians rong botharnani oba haike cholo bothari tongma jorawono Jisu Kristo bai malakya Jisu Kristo bai jefro malakya bo tamo hungka mokol to nugyangi thangpaikya bo Jisu na sungsa sana nugui tei subrai nang sabo hni bo sungka bugra nang sabo hni sungka afro tamka nang je borong no satogui tonga a borong na angkhni Jisu Kristo saka afro no botam khlaikya bini phanno bo phunungna nangmani sabo ano ma hakya aro lama ka sunai bothari khibene bini phanno bo phunuglia subrai hni bo bini buku bai gosika a gosimung tam khlaikya bono mothang jak motlangka Ananias no Kaitor use khlaikya te Ananias thangai tam khlaikya Paul ni saka yak beraka te bo puilao to subrai hni Jisuni asaka te Ananias thangai yak bare mani bai phalao bo kuplongka afrun simbini journey sengmani Kaitoro afrun simik journey sengmani puila bumung sol tongmani tabuk Paul ngi thanga Kaitoro hallelujah tabuk botamka Kaitoro Paul ngi thanga a Paul asika dynamic inka zel bisingo mai masaya satok jagi tongo afur pansu tong thokni kongna bo sawi tongo so tong thok mong mana bo physical tong thok moni kok sai tongya this is all about spiritual blessing spiritual tamnai tong thok moni kong sawi tong yes tamle permanent bobo male sine Paul ase bosak ba salsa yakari maklangnai bor boyos rerek umoreng makhang hoi phairerek borang rerek abo paithangnai jat so main bobo chini Paul ase obo chung mathang jaknai nango it's very much important aboni bagina tini ojoro ang norokno khaba sarana musungotei norokno ang okubui kokno sawo tong thokmung Kaitor phai abo soino tong thokmung abo jel bisingo tongpro tong thokmung abo masaya probo tong thokmung abo masa probo tong thokmung bebak jorawono tong thokmung aboni bagini elambago sawo Kaitono hambai remang tong dehni sawo bufuro in all tamnai every circumstances ni so bebak circumstance bebak jorawono Kaitono sing hambai rewi tong thai hallelujah praise the Lord so aboni bagino o jaga next so sungtam nok mane verse 6 so we praise God for the glorious grace he has poured out on us who belongs to his dear son he is so rich in kindness and grace ni so chini Kaitor khairok thini wo chini Kaitor tamo kindness koine ne was ganang hallelujah chini kungma boro ani rang tong ni powerful ani power tongo haikawani mungsasek tongo ni borok so khaina naile but Kaitor boro ganang naidi khairok thini wose hamjak thini wose hallelujah sengbi ni busang khaba jengbo khairok thini wo hamjak thini wose ganang nani nango tini kungma borok nijin takungno tamo hamjagi manlaya te nijin takungno borom ri manlaya respect ri manlaya tangai hamjak thini wo ganang manya khairok thini wo ganang manya ganang sabo hamjak thini wo Kaitor se hamjak thini sabo ganang Kaitor se hallelujah praise the Lord khairok thini borok ganang sabo ganang Kaitor se so abunu sing jepro Kaitor bilang sungo jepro Jisu sing sokpayo Jisu ni bisingri Kaitor ni bosa jepro sungo sing azo to kaham abusini thani kuplong payo abuni bagino 2 Corinthians yes chapter 5 verse 17 tam sujak tong khoraksa Kristo bai thansangke a borok katalungon hisawo a borok ni arane kesam ongkhori thangbayo te katal kuplong ungo a katal tam khlai male khaksang ro a katal tam khlai male Kaitor ni mungkucho khlayo a katal tam khlai male ni langmano tongthok ro ni nukhong hamari khlai ro ni kamiwo hamari ngo ni dophawa hamari ngo hallelujah
praise the Lord so tabuk ozarawa sung obo saiman thai Bible over ke sajak tongo jepro sung Kristo phayo jepro sung Kristo ni borokungo afro ang norong bagi poribana elambak Matthew chapter 19 verse ngangke Matthew chapter 19 verse 29 Mathai 19 ni 29 tam sujak tangnaidi and everyone who has given up houses and brothers or sisters or father or mothers or children or property nisao for my sake nisao will receive 100 times as much in return and will inherit eternal life nisao Jepro Jisoo Christo phaye nijini takungno yakarnai hinisao nijini bukukno yakarnai nijini nukung yakarnai nijini busano yakarnai nijini property yakarnai afro Kaitor 100% 100 gun khlai jesuk kabang phayo abosuk ke bless khlaine hinisao actually boro obono tegise misinterpret khayo bahake nijini bihikno yakarnai ba bahake nijini busano yakarnai bahake nini jagan nang yakarnai Bagian ini ama bawa nang yakarnai Kaitor phayo hne boda ang ama bawa yakarnai ba no but borok obono misunderstanding hake misinterpret khaiman bagai tam khlaile male pohora jepro kise misa wala sulain kan Kaitor sawo Kaitor phake boma boha yakarnango bihigno yakarnango busani yakarnango dofani yakarnango aba hini borok totally tamui thang male nijin bihig bai divorce rong layo hakaba kabangma aba hai incident ok nukjago but actually oro yakar di hini samon mane tamo nini yafa ta tonsidi nini bosano nungja se khamjago abuni slepan kabang Kaitor hamjago so Kaitor ni yafari rusidi sini sawo abuni bangai James chapter 4 verse 7 tam sujak to submit everything to the Lord ni saw bebak Kaitor ni thanu yafari redi ni saw hallelujah so abuni bagino nini nukung nungjasuk hamjago abuni slaipano Kaitor nini nukungna hamjago hallelujah nungjasuk nini dofana hamjago abuni slaipan Kaitor hamjago nungjasuk nini busana hamjago abuni slaipan Kaitor hamjago hallelujah nini ama babuno naikolani barja beba Kaitor thani yafaredi tamulai he is everything he is the solution hallelujah so abuni bagin ozarawo nadi yagoloko haini sijak tongo je buskango tongnai rok boro uklogo thangnai ni saw je uklogo tongnai rok borok buskango soginai ni saw hallelujah so aboni bagai no je puro nang Kaitor bebak yafari ruwo nini khoroksa se amangi mano but je puro nang Kaitor sokpayo kabangma family nang mano kabangma nukung nang mano kabangma takhuk edangi thango kabangma bokuk rok edangi thango kabangma nini tamnai asike family kotorngi thango je puro nang Kaitor yafaro Kaitor nang je puro tongo nini family engka abo unlimited family abo count khaiman nai jaija tamle Kaitor ni nukung belai kotor nukung hallelujah sabuni bagani everything beba Kaitor thani submit khlai redi nang ani hini je puro tongo kungma jora ani nok ani busa ani nukung ani takhuk ni layo ang I thepalayo but I thepanani joggo abo Kaitor simise Moses je puro Kaitor nini mung tamo huni ang sainai hini sing puro Kaitor bini mung no tamsa I am who I am hini sawo I hini gosi manai ang hini gosi manai abo Kaitor simisi nung ang khna thangkang ke Kaitor ni jaga na nung sekmani klayo sabuni bangina ang ani hinmani slaile omo Kaitor ni se omo beba Kaitor ni se bini thani submit klaidi naidi automatically bahake sikorongi thang bahake belai ke kaham position nang sogoi bahake bebang dofa sabjagi thang bahake nai takuk buko hamjak lainani seng nang saiman nai te aje saiman mong hakaba aje soi Kaitor phai slaijak pani amang pili tam khlaini male Kaitor ni mung sung sasa khlainai even nang bahaino better ke tamnai khaksangi tongthogoi ma tongnai hallelujah praise the Lord so ozarawo ang tikisa kutuk phaisingo thangsiwano tabu tesa kutuk phaisingo so kutuk mane tesa hard phaisingo baksa borok obono buji ma ephang mano so norok je mansak saitok di bujinani naidi o jaga ang tekisa verse por reference tabu o jaga tamni sijak tong naidi God has now revealed to us his mysterious plan regarding Christ a plan to fulfill his own good pleasure so at this is the plan at the right time he will bring everything together under the authority of Christ in himself everything in heaven and earth in himself furthermore because we are united with Christ we have received the inheritance from God in himself hallelujah or puilaw tamsa bebak
chukna habai sangsarni ang teso pori friend krandi at the right time he will bring everything together under the authority of Christ ni so beba kaitoni thaniwo kaitoni ya phawo authority amo kaitoni ya phawo sangsar tabu samni ya phawo kaitoni ya phawo man Jesus Christ ni ya phawo hallelujah so everything in heaven and on earth ni so chukna ha te sangsar bebak ni phan abo sabni ya phawo Jesus Christ ni ya phawo se tabu hallelujah so aboni ma furthermore because we are united with Christ we have received an inheritance from God ni so tabuk nang ang Jesus Christ bai thansang mani bai kaitoni busang khaba hallelujah tabuk bufani sampati sabni ba nini ani sabni nini te ani yes obon kubiko tini kema borok keri ni tonglai rong bagai monai mung bomhai monai mung naidi nung to jaga thopa sana tuise ani ni tongmani tabu nung saimandi kaitor bebag ya farmani bai kaitoro Jesus Christ phaidin kaitoni busang mani bai tabu inheritance ni sa uttradikari sabo bini busa sabo kaitoni busa tabu nung ang so kaitoni joto tongmani tabu sabuni nini ani so abuni sebra blessings taitam to abuni sebra tong thomung taitam to borok haipono hani baithang yapri shana naileo baithang phan phnok na naileo abon tam khlai borok no mistake khlai ro abon tam khlai dera ro abon tam khlai kaitobe chal ro so nini phan no phungna ta thangdi nung ang jesek pano phan ganang di aw kaise limited kaitoni sakao thangi manya kaitor ka unlimited bongkha malik sung sana sanamnai nono ano sanamnai bahai sung bini slai saka thangi manai ba jesek pano chaitok di nung bini slai saka thangi manya hallelujah nung bini slai tolawono sabuni bangin khas rangdi kha tongtok di baithang musung mawo depend ta khlaidi kaitoni phano depend khlaidi Jesus Christ ni phano depend khlaidi Jesus Christ ni authority o depend khlaidi Jesus Christ o depend khlaidi naidi nini life tam salai jakung bahake faini langmawo hallelujah so fari oba keno te oba ke sujak tongo God purpose was that we Jews who were the first to trust in Christ would bring praise and glory to God kaitor bai poila sengnogo Jews gusti wo Jesus Christ asai phayo tangna chongjak bosong humjago Abraham ni simi songjagi phaimani songjagi phaite Jesus jara sokpaike hallelujah borong no puila Jesus Christ no sinigrau haipano bebagya tabuk phano Jesus Christ no naisingi tongnai borong ni bisingo tongo phiaba tabuk chini bari jengkha gentile sunjago now you Gentiles have also heard the truth ni sao tangmula elam baga sijak tong jefur nang kubuinus phyo asaimanai akubuino no phiok nai ni sao hallelujah jefur nang kubuino saimanai akubuino no phiok nai ni sao ortam sakanai di now you Gentiles have also heard the truth ni sao tabuk sung Gentiles sunjak nai rok bahaino tamo akubuino sung khnaka akubui sung tam khlakya phioka hallelujah praise the Lord o Gentiles roni halat bama hitongmani basijak juggo krei munigiri tamnai seleng abahai position tongnai kono juggo kono identity krei abahai borok tongnai seng phiaba Jesus Christon akubuino sung saiman mani bai tamungkha hallelujah Jesus Christ akubuino saiman mani bai seng tabo aphyok jak mo sokpaikya amthang jak mo sokpaikya hallelujah ambangi yagula tam sijak tongnai di the good news that God saves you ni sao and when you believe in Christ he identify you as his own by giving you the Holy Spirit ni sao tabo kaitor sung poito khlaimani bai te kaitor sung identify khlaiyo ni sao mane bini borok hisabe silbui robo bahake phola katharno rmani bising te ni sao ang pori friend naidi the Holy Spirit is God's guarantee that he will give you the inheritance he promised and he has purchased us to be his own people. He did this so we would praise and glorify him. Hallelujah. Praise the Lord. So sungno polar money by tam khlai kyang bini borok soi basa ang mani mari ingkha bobo male pola katha ang thangnai robo narung sakanai ni kaitor sungsana seke hamjaka abon bagai bini songdari sajlan rakha ni sao sungsani joto borok ni bagai Jesus Christ no rakha Jesus Christ no kaitoro ayakli o himi phai kaitor ni nukhong sokpainani lama abon bagai Jesus Christ gosi langka angno lama kubui
te langma hani sao so tabuk lama hima baino je nogo sogui ablana sogui mani haikaba nukhungni borok mani kaisa mari nango a mari bobo male bini phola Christoni phola hallelujah praise the Lord non gana Bible tong Romans chapter 8 verse 9 ang poriwan naidi tabuk to norok kirijak narok sengnai do bata kiridi kaitor jo toni bagino lama khlayo tei sep khlayo tangi kirijak ni sengnai male nor asum sa verse no agi poria phatsaga pori kanke norok sunduru masama haipa nangjagi mano Romans chapter 8 verse 9 no tam sijak to ang poriwan khnadi but if you are controlled by your sinful nature, you controlled by the Spirit. If you have the Spirit of God of living in you, and remember that those who do not have the Spirit of Christ living in them do not belongs to Him at all. Tomungno Jisoo Kristo ni phalannorong bisungo kri hinke aborok Jisoo Kristo ni borogya hanisao. Hallelujah, praise the Lord. So abon bagino baksa borok taboke baka khep phanang jagai mano but takiridi norong ni bagai bahaino Holy Spirit available tang male phala kathar chini jot ni bagai se bongka sini chubanai kaham bongka sini advocate kaham tangle Jisu Kristo sangsaro tongpurno kogri klangjak tongo norok no chubanai ang rohornai hni hallelujah ga chubanai soro sokpai kya tabuk yes bufuro Pentecost ni salo tamungkha borok no Jisu Kristo bini sagri rokno thui thangi basamani yagulo hani hai ma thumpika 40 din borok bai ma tongpika Jisu Kristo thimani yagulo no bo saka thangi manliya tangi hinmale je Peter song phan phunok nai angno no yakariya ang nangmai ni tongnai Jisu honai rok je pro Jisu Kristo kanta pujaka joton khari thangbaika kebul ogi reliya khoroksa susu John tongo abo bade jotono for joton kirjagi kharbaika nga Jisu Kristo thangai basai pai borong hanya mas marai tu pisu borong mas mat thum pisu thumai tam khlaika borong no kothumnani suri lainani abono phorongka norok Jerusalem ta yakadi kais karengsa ja kothum laidi norok suri laidi kaiton lob laidi tei nasingdi ang norok bagi chubanai rohnai okok no phorngnani bagai kothumsa khlainani bagai 40 din Jisu Kristo jora Nakha borong no tui yagulo tamka borok nasingka Jerusalem yakadliya nasingta borok kothum laidi kulon borok bangka 120 jon angka tei Pentecost ni salongke chukna ha kiogui horzlai haike borok ni saka klai phaikya tei phola kathar borok ni saka klai phaikya tei borok hamung sinia bake surinani senglaikia hamung sinia bake borok prayer khanya senglaikia tamungkha phan biang sabai borok saimanliya je borok ni kirijagai Peter song tei kubon je disciples rok tamungkha a borok ni bwskang no borok basaka tei kaitoni kokno saka kaitoni kokno sirigi saka a kaitoni kok kathang kok phola je teidulma haike samani kok tamungkha horzlai haike a borok bujika 3000 borok adina save ongkha yes 3000 borok rok adino pholao baptism ongkha hallelujah praise the Lord but tam symbol 3000 ama haike no Moses ni jora bahine 3000 borok thikya norok saida manang saimanya Moses ni jora wo 3000 borok rok thinani nangka je pro 10 commandment ya farjago borok kok khnayani bagai 3000 borok ma thikya pro jepra ain bisingo sung tongo musase kerong bisingo tongo aforka tamu thinani phasingo sung thango but jepro phola sokpayo arka tei kunuya mthangjak mungsimise jesakpano rugi kotor jesakpano sumso kotor jesakpan saya kotor khlaijak ndi phola jepro sokpayo subanai jepro sokpayo ajaga tamung male mthangjak mung tongo Jisu Kristo bo obono no sini bisingo rena musungjago abono no renan bagi 40 din tongoi bini sagri no ma phrangka hallelujah tabuk o phola sokpaijak da sini langmawo sokpaijak so tabuk nung ang bahaino just receive khanyani simise baki abuni bagino Revelation chapter 3 verse 20 haini sijak tongo ang duglam bumani balok suka norok tongno duglam phyogi reke ang norok ni bisingo habnai ang norok baino tongnai ang norok baino chanai hini saw yes abo Holy Spirit ni kokno sawi tongo hallelujah nung bahaino tini tomono phola receive khlanya musungu tei kaitoni bwsa ungna musung hongke nini bagu tini save tongo hallelujah bahakya phola receive khlai aproto Kaitor direct Pentecost ni salo tamungkha chukna ha phiogui borok no phola luklai reka aboni yaguloke bahaki receive khaikya Paul le bahaki receive khaikya sala tini phola ni kok sawi tongo bo
boto borok bo thanise haipano tam khanai di Jisu Christ no sinika subrahini gosika te Ananias no Kaitor rohor ka bini langmao Ananias thangi yak berai ke bini langmao te Ananias ni through Ananias tamungkha Saul pholano receive khakya te Paul angkha borok ketal angkha hallelujah so apni bagino tabuk jara pholano receive khlaijak tabuk jara pholano already sinijak saimanjak bo jepru khoroksu sung thanibo yak berao haike khoroksu bagi prayer khlayo a borok tomuno willing yasaknani bagi pholano bo bahaino receive khlai mano hallelujah so apni bagino sini tinini theme obono sung saimantai nang tabuk katharse nang tabuk majra krise nang tabuk kaitoni borokse nang tabuk kaitoni borokse hallelujah so tabuk nang bahaino pholano receive khlanya musungke nang bahaino tomuna a phola bai flong na musung hungkangke kaitor je identity remani nono abono nangbo mana musungke nangbo receive khlai mano tangi hinmale o jaga sarai sarai ke sajak tongo Ephesiano simia even even te kubun jaga ba pholano tui sarai sarai sajak tongo ang teso pori firana tamsa obongka identity ni sao phola ruise sengbo sangmani identity no mano mane tamaba identity card hani mano pholani ni bisingo tongo pholao nang prayer khanya rong mane tam nini thani identity tongo kaitani bsa angmani hallelujah jotoni na kaisa seng all India ni borok hingga identity card ma phonogo Tripura ni borok hingga kaisa resident ma phonogo seng Tripura ni resident so same bahai nang taw kaitani bsangmani ni identity card bo male phola katharse Holy Spirit se so aboni bagai aro sarai sarai sajak tongo the spirit of God the spirit is God's guarantee hini sao that he will give us the inheritance hini sao hallelujah spirit of God kaitoni a phola abongka guarantee je seng kaitoni bsa tei bsangma bai aje inheritance jini bini je sompoti no seng manani jogong mani praman a phola hallelujah tingsa seng sarai sarai layan tabu Acts chapter 19 na thanglayan Acts chapter 19 tai step sarai sarai layan norok tomon zora tong hangke tathulai bike rudi khnadi ang bahaino mobile by se online te se sawi ma tonor busur buji dong bujia saimenya so ang constantly teruk thangi tongo norok je mansak yasak di oro suru manya ang norok personal mano call khlai mano haikangke ang je mansak try kaina ang rungu siu ni ang norok buskang phaimani atini kaitor ani bisingo tongo kaitor ano salaika kaitor ano salai tongo kaitor ano better position or excellent position tlangi tongo so aje kaitor lokhlai supungui tongmani aba haino khiklai tonjangnaya abo dundrogru saranani bagai tahole bini last je langmani koksa tamnai de thangni sungsar gnangai kothoma kam thangai saidini so sungsar gnangai thangai maina phono at least tabu mobile ti phano norok bai kok salainani a kothoma kam ya phanani sep mankaba yang ti phano ma ya phanai tang hamale kaitor dagi klangjak hallelujah Acts chapter 19 19 kulok lain faidi hallelujah 19 Acts chapter 19 sang kulok lain hallelujah praise the Lord aro naji busuk incident kotorongka while Apollos was in Corinth mane Paul jepro Corinth sogika Paul traveled through the interior regions until the reached Ephesus on the coast where he found several believers. Afro bojepro a thayo sogika mane Ephesus tabu je Ephes ni boro aro jepro thangi sogika tamungkha did you receive Holy Spirit ni borokno sengka tamul ajaga bahaino kaitono mannai kaitono surine borok malai maniba but direct sengka tamne did you receive the Holy Spirit when you believe nang jepro biswas khlayo nang afro phola katham nang yere sakha ni borokno sengka no they replied afro borok salake hi we haven't even heard that there is a Holy Spirit borok salake hai sing phola katham tamno han kasi khanaya ko ni borok salake okay tam khana jaban pore then what baptism did you experience hakan norok tam baptism mungsala ni borok sengka they replied the baptism of John ni saka John ni baptism munglai ni mane tuini baptism hallelujah tin norok je nai tongai rong bisingo bahaino tuini baptism no angjak mang na ngang saimano but
O Acts chapter ni verse 1 chapter 1 ni verse 8 to tam sijak tong norok pori nai di tiab srai srai nai ang pori wan norok bagai zora nai khana di do verse 8 chapter 1 verse 5 puja pori garana John baptized with water but in just a few days you will be baptized with the Holy Spirit ni sao hallelujah John ge tibe baptism ro but Jesus Christ o je sok pai nerok mane Jesus ni baptism ko tama Holy Spirit baptism haike John ni baptism hamiada no it's good kaham baike abong ka repentance khaki filmani ani sumsong nakar jaka nei saimane khaki file loko sakhiri mani abo abong ka tamo John the baptism water baptism hallelujah so abuni bagino obo saya hamya ni ang saya John the baptism abo belai na kaham nung tiyo je baptism kani sumsong nakar jaka nini je khaki filmani marin nung punoka kaham but o jaga no srai saw abo ani musung mani kok buya ani bekhaw su jaka bai kok buya mo bible ni kok sang no sawi tongo elamago o kok sawo John baptized with water ni sawo but in just a few days you will be baptized with the Holy Spirit ni sawo oba kin 8 ka tamsa but you will receive the power when the Holy Spirit comes upon you and you will be my witness telling people about me everywhere ni sawo hallelujah praise the Lord so apuni bagay nang ang kaham ke saiman thai te kaham ke buzi thai tabuk hallelujah kaham ke shitai te kaham ke buzi thai a kaham ke buzi sugyani bagay no tini kabang matiyo baptism na 4 bar 5 bar point tongo tamle he is still confused but tabuk phano confused apuni bagay no 4 bar 5 bar baptism mango but guarantee rizaya khobla silbu rizaya kho silbu mani maringe bobo Holy Spirit ni sawo hallelujah so tegi sa kaham ke sung pori layan na jo jaga abuni yagulo tamangkha Paul borong no sungka aje believers rong no haka poito khlaine rong no norok baptism dang kha borok saka i gatam norok Holy Spirit baptism dang khani saka ke i sung baptism dang kha haipano Holy Spirit baptism ni sung khnaya ko apro Paul borong no sung pika tam nei norok tam baptism khasala ga John the baptism ni bo je John Baptist mani a baptism ungu nei borok salai kha yagulo tamang khanai di ang hanai thangpirana ro and they reply the John the baptism Paul said John's baptism called for repentance from sin ko nadi srai bible lo ang poritong nadi Acts chapter 19 19 ni poritong ang samung chapter 19 ni ang tabu poritong ke 4 apro Paul srai ka saka John je baptist remani abo angka sumsok ni repentance from sin sumsok ni ang ongkhori phaikya ani sumsok nakar jaka ang khaki filka ni proman remani mari se John jetiyo baptism remani henke okay yagulo tam khanai di but John himself told the people who believe in the one who would come later John himself told the people to believe in the one who would come later ni so even John was sungsara tongpro saiklangjak ni so ani slai oro phainai botem kotor ko ang bini sandal sud tuinyani jogya ni John samani tongo norok saiman ang saiman hallelujah norok bible porijak ang buziu saiman so abani bagino o zara norok saiman di John bai thang saiklangjak ani slai olo phainai bani slai torko go ang bini sandal sud tuinyani jogya ni so hallelujah hake tabuk ni a John ni baptism ungma baino je nang a je sil kaitor je basa angkha ni sil mani abo mana man manya so abani bagini yagulo tamung khan male as soon as they heard this they probably khana excited and khani sau bapa excitement they were baptized in the name of the Lord Jesus ni sau apro ke borok pholao baptism khani sau hallelujah tamu mari nukja khana di then when Paul laid his hands on them ni sau je Paul borok ni saka yak bera khani sau apro tamu ni sau they spoke in other tongues borok hamung sine kok bai sana seng like kana sa oh shakari bazanda karabalare borok hamung sine kok sana seng like kana mane tamo phola je pro sok payo afro symbol hisabe hamung sinia sok payo even o je Pentecost ni sala sungnogo Paul song suri tonglai oh sorry Peter song na singi tonglai mani
chokna ha phiogoi horzla heke borong saka sokpaika phola kuplongka te borok hamung sine beka kok sana siang laikani sao hallelujah praise the lord sesungol tam saiman sengor tam bujiman sinoro bujijaknai obono John baptism haikeba je John tuyo baptism mani abo ongkhatamo sumsok nakar jakmani mari ani sumsok nakar jakha hni mari haikeba sakhi re mani se but kaitoni besang mani mari ke bobo pholao baptism mani pholao kuplong mani te hamung sinia bai kok samani even Peter song bahaino je borong bor kirijagi tongmani kharei tongmani phola je pro sokpaikya phan mankha hamung sine kok saka te kaituni kathang koko thoma kahamno a borongni sakao saka aboni yagulo tamungkha miracle 3000 borok pholao baptism ka first attempt puila miracle Peter soni bisingti phunok jakha hallelujah tangi tini ang nonga omorok sawito tini kemo borok obono chat hogoi 400 sanai kri mane girjao sanai kri tangi even aje borok nono sainai bo nijibo hamung sine kok tamu saimenya even bo hamung sine kok te phola mane apno kaham ke buji sugya but bebangna details bible rojak tongo srai ang kaisa kono ani busakni hoite norongo sawi tongya bebang elambangni kok sawi tongo hallelujah hake tabuk hamung sine kok tamu hni phayunai hallelujah teo kwbangma phayunai so tini ba busuk cover khaimanani haipana kisa norongno just kisa Henry ruwana norok 1 Corinthian naimano 1 Corinthian 14 Corinthian ang khologan nagi hallelujah ang yang pataroba so asuk Bible lok tolo najayen bagai serai ke khulong maya yak yasa bai khuloi tongo norok oba haike no 1 Corinthian 14 ang khulok naidi norok bahaino mangke norok gana Bible tongo khulok di ajaga pholano tui Paul phurungmani tongo aborok no tui norok nogana tei buji manai ajaga norok poridi chodoni chairo tam suyak tongnaidi a person who speak in tongues is strength personal hinisau je borok pholao surio a borok sakno ragro hinisau hallelujah nung ang bahine je pro pholao surina rengnai je pro phola baptism ngi pholao surina rengnai apro nini busakno nung ragri mannai bahike pholao suri mani bisingpi hallelujah obusakno kebel obono ragranai kaisa support nango a support a chubana sabu male Holy Spirit hallelujah so without Holy Spirit nang jesekpan try khaidi tamo buji manya nang jesekpan try khaidi nang karak ngi basai tong manya ambangin we need support a support sabu Holy Spirit hallelujah a Holy Spirit ragnani lama hanga bobo hamung sine be suri mani aun bagino 14 naidi 1 Corinthian 14 ni verse ngake 4 a person who speaks in tongues is strength personally hiniso je borok hamung sine be suriwo a borok personal no sa ragro bai thangno sa ragro hiniso obake next 14 ke tam sijak tong if I pray in tongues tomung na ang pholao suri sanke my spirit is praying aba ani phola sa suriwo but I don't understand what I am saying piaba tamus hajagai tong abang saimenya tamle phola ani bagai kok sawi tongo phola ani bagai kaitoni thaniwo kok sayo okay best oboni tem klai ke bujina bagai ang example luana advocate ni hinjago Holy Spirit no advocate se judge by thangai kok sayo nang direct judge by kok saimania man no ge advocate bahaino judge by kok sainani bagai rules and regulations mane borni je constitution ni rights dara rok tongo abono tuino thangi ma sayo ge borni language tongo edo mana advocate rong ni language tongle borni je tamnai dara ako tam kobang ma jara advocate pori tane bor te sinai nang haini sungsani language by ning judge by kok saimania omahai section asago obake sujak tongo omahai ke o ani je client tongnai bongka nirdose bongka tamnai bini kuno saya kri sabo thangai kok saya bo advocate thangai kok sayo tam language by as a law language by a law ni section rock by hallelujah same nini langmau tabo kahamna ni bagi advocate nango a advocate sabo male Holy Spirit a advocate ni basa tongo a advocate ni kok tongo a kok no na hamung sine kok njago a kok by tamung male Holy Spirit kaitono thangi sayo
Hallelujah kaiton thani kengayu groaning ni sao Hallelujah nini nangmar rokno sanction khlaitu phayu nini advocate nono jitirena bagai nangkhebo church ni thani yakongma romuyu yak judge ni thani wo bebagno tamnai koyi thangi ma sayu Hallelujah so abuni bagin ozorwang norong sanamu sungu ang tini Holy Spirit wo sogika bahike Kaitor Chwngno Kwthar khlai Majra kreika saina kamon yago tamong thangte boro sogike tabo Holy Spirit sogika boro sogika hamung sine sogika Hallelujah saimia tini korok busuk norok o message no khnawoi khasrang ja khaike busuk jora excited ang saimenya but ang obole saima norok joto no Holy Spirit no receive khainani bagai tiar anglai jak haikaba belai no khatum khaja angna Hallelujah Praise the Lord. Ang norong ni thaniwa thangi yak to berai mania norong ni korogo but norok poito khlai kangke tini norok receive khlai mano. Elambago suijak tongo. Tomung no sungsani bufani thaniwo busa koroksa asan kangke tamo borre ano ruwo sibukriya sungsani bufa hamia tutuise bolte asuk jugo ya haipano se busano asan ken asarana rongongke nung tomung tini Holy Spirit sankangke phola Kwthar sankangke bonono reglak diba poito khlaidi by faith poito khlaidi yes poito khlaidi nung kaiton thaniu tini tamunang Holy Spirit nango busang mani mari nango te Holy Spirit ni kok by kin nung kok sanarang na nango tangla obongka kaitor by direct communication khlai mani nini busakno ragro mani hallelujah advocate judge by kok sayo tabuk nini Holy Spirit nono kaitor mani abo kaitor by kok sana nangnai hallelujah bahake hamung sine kok bai so tamung nai apuke nini sakbor rak nai nini bisingdite khoroksa bahaino tamo krak nai hallelujah ang hamung sine suriboi koyekta hamari ni kok ang norong saikna roan hallelujah khoroksa obahake hamung sine surina kereng te pholawa asaijak sarai kok kangke nukhung kaisa tongo church ni leader borok kaisa girja ni leaders bihik busaino so borok thui tongoni horba joton thu hai dona so bihik aisugo achum sake tamungkha male mokol phyoka ni sao mokol phyoka no tamungkha bor alert mangkha kaitor bono sawi tongo nung suri sande ne so bo pholao suri sanani sengka o shakar raba zanda kharabala rimaste ki shukoraba obake kenga yi bo Holy Spirit suri nani sengka automatic tamungkha busai asum sage sisaka te o taman bikabi tong hasalani bo thangi nemba no bikabia pholao suri tong hake tamungkha atumsa ni bosungka pholao suri ban no khangka ba bot kaitor suri de huni saka keno o thike hani bok thoka bihingno suri na ne rekha obakin te srapsa jorangken tamungkha bihik tebo surika o shakhari ba zanda thalari ba gara busai bo asum saka basa wina emba bono bahaino kaitor alert deite hon nung bahaino join de agreement khai suri de nini logi bahine so borok khorok ni agreement khai leka te pholao borok suri na ni chang laika time hungke aisukni 4ta bajiu a 4ta borok belai khep agreement khai kaiton thani o shakhari ba sata thalari ba takhara magara maustiki o shakhari lari ma pro prayer khai leka automatic prayer khaite phung ai kya ni sao hallelujah tamang khanai di incident borong ni girjani Sunday school ni khoroksa member mane Sunday school ni khoroksa leader bini samungke tawar kasai samung khlaijak nai so a tawar kasai samung khlai tongpro mane bo khlaina ni thangka dino angka a tawar karana khankeno bo imang nukmano muito manjaka imang botam ke nukha tawar kakhankeno tawar ni tar kisigi phai bini gedana rojak phayo tei bini gedana choi totra choi thangpayo aba ke bo imang nukha so a dino botamo sakti karjaka tei a imang no bo respect reka abon bagai botam saka ang tini samung tanglia ang imang go ba hakim nugo ani totra soi thangmani tar soi phai so gana ni te khoroksa Christian no haipano phalarang no bo believe khlaya bo munai khani sao dur tapkhana ma ku সংস্কারং nung biswas khlayo thur tapkhana ma heron nung biswas khlaya da konik nung khlaya ka ang khlaya ne a je tawani mani khni nawi bo tawar kanani sengka phung kanani sengka hallelujah tamungkha kakhanke no tar kisigi phai aje ko সংস্কার haike dhut hni hnai a borong ni totra soi thang paikya hallelujah tamungkha aje borok bahke sebungkha bo imang thik 4ta সময়ও no oje imang nuk naisa a tawar kayang naisa 4ta সময়ও ba imang nugo
aing saita somoi bini bagi church ni leader suri tongo even saimain ja sabo tamungi tanga leaders rokbo just kaitor alert khair ka suri di hallelujah so tamungka automatically yang church ni member save ngi tongka hallelujah so abni bagi ang tangi tini okko ngo sawi tong follow suri mani gangke nang nini kok bro boy busuk koi gono suri mano challenge de khai mano kebo kok bro kok bai 2 ঘন্টা 3 ঘন্টা salsa salnei constantly suri jamano no follow ke nang sapung ti nang mas ka sepon suri tongman o shekeri bazanda thalari magara bastiki te osuri mung nini bagi simia nini gana gini nini kamini nini dofani bebagni bagi suri jago hallelujah abuni bagi it's very much special o belai nangmani sini langmawo hallelujah sabuni bagi no tini norok bahanya receive khanya musung hungkangke norok ni sakawang yak bare me apana poito khlaidi te norok bang pray khlainai norok ani logo logo pray khlai mano hallelujah so norok bahanya tini receive khlainai just by faith norok bukhung no phiogire di just phiogire de o rita phaga rima lara baba baba baga rite khere by faith poito bai tangle maine phana manka nugia phana nokha sokpai phana sokpai kya khanmani abono no poito no hallelujah by faith you can receive hallelujah so norok busuk jara tiarang saimenya tomon tiarang ke phaidi ang norok ni baga prayer khaya norok ani logo logo prayer khaidi te sung oba kena follow flong lainai te kaituni kogo tebo kabang ke sung tamnai yarong suri man lainai naidi bible sung pori layo bible lo pori basoton pori man nai ba but pori mani by revelation man abu fero hallelujah am bagi sung phunukjang mungsa nango john revelation phunukjak na revelation mani thinanga tamang nai akong nai peter phunukjak le bele tangi john phunukjak ka because john puilani simi paithak jara bebak jaron jisuni gana otongka hallelujah merini basa okrani position bo sogika jisuni jaga bo sogika tamke skoro saka tongpro jisu saka ei berima nang tagi kap ang nini besalia ei nini gana tongna bud nini besa sabo merini gana pro john hallelujah nadi john asike gana tongka asike jisuni sinika asike jisuni phano saimanka tamungka soi thinango tamungnai bahai jisu Kristo phaipinai aborok sabo phunukjaka john se phunukjak siu hallelujah praise the lord so abuni bagino nang gana kokungni revelation nang mannai buni slai nang jodang nai gana gini sabo tong sabo krei buitamu hno no doesn't matter abono wan sugui kunuya ang sama baya ang je norok sama bai norok biswas ta khlaidi o bible ni kok da sajak norok khulugui naidi tomungna ang bible ni kok no sawi tong hungkangke norok accept khlaidi please ani samana simia norok khulugui banaidi elamba o bible to de tong tomunu tong hungke obo kubui obo ang sanamania ang simani bible ya bo obo ang simani ya hallelujah praise the lord so abuni bagino believe khaidi poitu khaidi kaitor sini lango hamari khlainai kaitor sungna excellent position tlangnai kaitor sungno yes kok rejak tongo jisu kristo ani slaipano samung koton norok khlainai hisau chini bisingte amai samung koton nukjaknai hallelujah gethoi thangi basanai kabangma hamya bemar hamnai hallelujah kabangma miracle kabangma signs and wonders abo nukjaknai hallelujah abo nukjangna nangna hinang samania kaitor o je frutong automatic abo ngi thango abo just kaise gift se abo flow ngi thango hamung ro a healing ro abo automatic ngi thango aboni bagi aboni slai sekang jeng aje kaitor bosang mani mari holy spirit chini bisingo kuplong ngnani nango hallelujah faringa sungjo to mukum layane te kaitoro reading layane norok ani logo prayer khainani slai sekang khuluk di revelation chapter 3 verse 20 tam sijak tong hallelujah revelation chapter 3 verse 20 revelation phunuk jakmani oh hallelujah shakhara basanda thalari bagara basteke revelation chapter 3 verse 20 revelation chapter 3 verse 20 tam sijak tong nai look ni sau naisik di I stand at the door and knock ni sau ang nini duglam buskango basajak te duglam togui tongo ni sau yes if you hear my voice nang tomani khorang khanai tongo hungke ni sau and open the door nang tomno phiogui rekhe ni sau I will come in ni sau ang hawi phainai nini bisingo and we will share a meal together as friends ni sau
te nini bisingo tongai nung bai sobo sanai nung bai tongnai ni sam hallelujah friend haike holy spirit ga sini friend si sini bayap si subanai sabo help khaile kokba bayap no help khaile kobo so holy spirit sini bisingo bayap angi tongkhanya musung jago dol angi tongkhanya musung jago hallelujah singno chubana ni bagi sini help khaina ni bagi so norok tiada tawon tiada ka fari sing joto no sini yakti shalayana te বিশ্বাস খাইদি কাইতর সঙ্গে তিনি সুপুঙে রেনাই হালেলুয়া প্রেজ দ্য লর্ড ফারি আনি লগে লগে সারি আফা কাইতর ননে বেলাইকে হামবাই ননে বেলাইকে হামজাগো আবুনি বাগै নিনি সংদরে সাজলা যিশু খ্রিস্টান রওই নগানি সুমসক নাকারকা সুব্রা যিশু নং বলি জাপানি মানে সুমসক নাকার জাকা আনি সায়া করিকে আংকা থারংকা নং আসক সামং কতর খ্লাইমানো आंबो खाबाय पयतो ख्लायो ते बखुक बाय साव जिसु नगानि सुब्राय ते माइके नों जन चैप्टर 14 न सालांगमानि तमुन नगाना हामजा गंकानि ककमा खनानाय हाके आं नरकनि बागै सुबानाय रहनाय आफाना सावै नि साव यस लॉर्ड जिसु आं ननो पयतो ख्लायते आं ननो हामजागो ते आं निनि कक खनावै तिनि आं नों जे रहना हमने आबनो यासाकना बागै तियारं जा ते Revelation 3:20 sajak tongmani hai doglam boi tongo phioknai rokno ab phioknai rokni bisunga hapnai ni saw yes ani doglam bukhani doglam phiogi ro te nang hap paisidi phala kathar nangkhani subanai nangkhani bayap kaham obakine elam baga sajak tongo bupha tomona asanke sangsani bupha tomona asanja kangke ano ro ni saw sibukriya संसारनि बुफासा सकाहाम के नंखा संसारनो सनामनाय नंखा आनो सनामनाय नंग बसक काहाम सो आबुनि बागैनो ओ बाबु काहाम काइतोर आं ननो तिनि सानो ओ होली स्पिरिट नंग आनो रोमानि लोख्लाय आबुनो आनि बिसुङो आं नाना मुसुङो आनि बिसुङो आं रिसिभ खायनो मुसुङो नों सुपुङै रदि हालेलुया हालेलुया थैंक यू लॉर्ड हामबाय नों आनो सुपुङै रोमानि बागै हामबाय नों आनि लांमाव ब्लेस खालामनि बागै हामबाय निनि बुसा ओंमानि मारि फला कथानो रमानि बागै हालेलुया ओ शाकारा बाजान्दा रेस्टिकी नरनि बुकुंनो खुलुगदि हालेलुया हालेलुया नरनि बुकुंनो खुलुगदि जस्ट बाय फेथ ओ शाकारा बाजान्दा थाकारे बालारा बास्टिकी हालेलुया यस काइतोर सामुं क्लाइतों ओ हालेलुया ओ शाकारा बाजान्दा खारा बास्टिकी by faith poitu by oh shakaraba oh shata thalari magara bastiki thank you lord afan nang ashik sangsar ke sep zora wo borok pailengai tongma zora phano nang online ni bisingti fan nang singno nini kok bai kuplongnani nini kok thaibe kuplong nang sep ka hamro mani bagin na hambai lo Hallelujah. Nang asike singno lama sunamiro nini kok thayo tonnani nini kok thayo sangsa sangnan nini kok thayo alai dengnani bagai oh lord nona buni bagai hambai Hambai Lord, thank you so much. Oh, shakaraba. Hallelujah, hallelujah. Shata thalari bagara basti kishikerima. Hallelujah. Continuously nang prayer kanya ni sendi. Continuously ni bukungo kulunga ni sendi. Na di samung kanya kaito se. Ori bindu kuno din ni langwa pai samung kai pe manya. Baitang Holy Spirit se pai samung kai pe nai. Jesus Christ se pai samung kai pe nai. Boss ni bugra, boss ni male angya. Ani kong nang besuk accept खाने बसक accept खाया बनी नि थानी वो but एलम बाग नि जे साजक मनी कॉग नॉले नंग accept मा खाइने नंग पोइतो मा खाइने तो मन खलाया अंकले आरा आंते कुन खाइने नि करे आंते कुन सुबाई मान्या आनो काइतो आसक न सुबाना नि बगे सेब्रो वो बोबो नंग no azia lamano phunogri nani no yasagri nani tai himnani himya aptabo ni thani wo hallelujah praise the lord oh hallelujah shakaraba fari 1 minute norok to mono tini follow asai kya poito klayung ka ke just ani loglige flow ungdi bara shata thalari magara bagara bara bata thalari bastiki shekari basata thalari makara bagare mastiki oh hallelujah shata khara bakharistiki hallelujah thank you lord hallelujah sang tirprani bagoi prayer khailan phaidi oh shakara basata thalari mastiki tirpra hasti ni si lord Hallelujah. Ketal edisi hapang karena ibu nengsi Lord. Hallelujah. Oh shakarata thala rimastiki samung kaham karena ibu nengsi Lord. Ang nini tani submit klayo. Zoto elected candidates rokno. Hallelujah. Oh ang borong ni shaka Jisu nini thuik ketano sharu shakarata thala riba. Ang borong ni shaka wo akaham no Jisu nini mung baiki luklay ro. Hallelujah. Kaham wansuk mung ketal bekha ketal samung klay nani aze
excitement amo borong sakawang Jisu nini mungbai ke loklai ro hallelujah yes oh hallelujah tirpra haste nini yapare ro Hallelujah. Obono bahake control kanya nang siulo nang kamali nang bahake control kanya bahake buzirnai bahake tuidolai bahake himrenai bahake borongno nang kathari tonai nang bebak ni siulo angni ni thani si yaparo sing borok muni su jasak pana chaitok di manya but Lord nang kamanai kaitor nang ka kubui kaitor tuyo himi manai kaitor o sing sanal sanamnai kaitor nang ka phan nang kaitor authority ganang kaitor oh hallelujah shakare thakara mastiki hallelujah tini tirupurani problem tirupurani jungjalno tui borok bokrok mihim laijak muktui sokori kab laijak but Lord ang nini thani yaparo nini thani solution tongo problem kebang mangi mano solution nang si Jisu Kristo प्रश्न गोबां माङै मानो आन्सार काइसन नों सिमिसि लर्ड जिसु आं निनि थानि याफारो Thank you, Lord. Tini live session ni bagai. Thank you, Lord. Tini asyik ke sengno nang kereng remani bagai. Afa seng tini nini zari si Lord. Afa all live session all belai meaningful engka tangi mala afa. Kang mas hamung tongo. Hai pano nini kok thai ni bagai am khabas aramung. Nini kok thai ni bagai aja khatung rumung. Abo nang sengno supung ere ka Lord. Hallelujah. Yes, non abni bagai hambai. Non abni bagai hambai. Nini kok thai abo horzlai hai ke sengna ni bagai sengna phandri. Abo hai ke seng yapri shenani. Abo nang sengna phandri Lord Jesus. Hallelujah. Fading kaya ni kapang takote busong. Tini asal nung siteng. Ang zaman sak tabuk obahakin decision nazak daily regular 9 horni noitawo samung homung bebak paibai noitawo ke seng kaitani kog ni bagai seng asuk lainai tei seng palke sereng lainai hallelujah norok bahai mungsa sek phorongjak nai tongo hongke norok comments rogo sahodi hake seng palke sereng lainai palke bible verse rok norok encourage mani salaijak mani ama hai rok bible verse rok tongke rohodi abang khoroksa sereng lainai tei o halok kaham kaitor seng man mani obono seng tebo kotor khlai lainai seng buya seng takok bukok se sabo seng ka tamnai kaitani busa seng ba seng jotono brothers and sisters se hallelujah polawo so phadinge tina seng siteng jotono hor kaham te phadi amagena khasrang lai kaitani kokni bagi tiarang layan hallelujah khana katal topic no ti seng serang lainai norok jotono excited nungdi khana haina hai noitao phaipine laibo amen ga hor kaham kaham ke thudi tini jotono norok imang kaham nognai tei jotono mukti kaham mannai tei jotono norok khas rangnai tei oje serengmani kogrong no norok gana gini bahaino sanai tei share khlaiman bisingti bahaino norok phorangnai amen phadinge tina seng siteng jotono hambai hor kaham